Parau nō te ʻaiteite mea hōʻē rima, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō, mahana 42 nō te ʻāvaʻe nō Tītema, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau. Hau i te 600 kiro tauihaʻa ʻino eʻita e tere faʻahou tei ʻohihia i te poʻipoʻi i te pū ressourcerie nō Mahina, mau tauihaʻa e tātaʻihia, ʻōperehia atu ai nā te mau tamariʻi nō te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore. Haere atoʻa tātou i te pō i te pū peretiteniraʻa, inaha i teie pō, e ravehia ai te ʻōroʻa tūramaraʻa e fāriʻihia te huiraʻatira e haere atu e mātaʻitaʻi, nā Rarahu Mahaʻa tātou e arataʻi mai i teie tumu parau. Haere atoʻa tātou i te ʻoire nō ʻĀrue, inaha, inapō nei te ʻiritiraʻahia te heiva nō Papaoa, piti pupu tei paʻi mai i te tahua, mai te pupu hīmene nō te aroā Raʻi Manu, e te pupu ʻori nō te aroā Heiraʻi. Haere atoʻa tātou i Mataʻirea, inaha ʻua tū i te roʻo nō te mau puhi mata nīnamu i roto i te tahora e vai ra i Faʻaʻie, ʻua riro ei haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, ʻua riro atoʻa rā ei mātaʻitaʻiraʻa nā te mau rātere haere atu i Huahine. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, haere roa tātou i te ʻoire nō Mahina, inaha i teie poʻipoʻi ʻua faʻanaho te pū ressourcerie i te tahi ʻohiraʻa tauihaʻa, mau tauihaʻa haʻuti teie nā te mau tamariʻi, eʻita e tere faʻahou, ʻaore rā, eʻita e faʻaʻohipa faʻahouhia i roto i te ʻutuāfare, e tātaʻihia i muri mai, ʻōperehia atu ai teie mau tauihaʻa e te reira, i roto i te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore, tei pāpū, ʻua hau i te 600 kiro tauihaʻa ʻo tei ʻohihia i teie poʻipoʻi mai te haʻapāpūhia mai e Mere Teatohu. A, B, C, D, ensemble on va s'amuser. Taoʻa hōroʻa ʻaita e ʻama faʻahou, haʻuti ʻaita e faʻaʻohipa faʻahouhia e te mau tama, te ʻohipa ia tā te pū ressourcerie nō Mahina e haʻapuʻe nei, e ʻo tāna atoʻa e tātaʻi atu. I teie mahana, nā Moeava rāua ʻo Roger e faʻataʻa i te mau taoʻa, hōʻē ʻāvaʻe i teie nei, taua faʻanahoraʻa te haʻamataraʻa. Tē horo nei ʻoutou taime, nō te mau ʻutuāfare, nō te mau tamariʻi, ʻua fārerei vau te mau ʻutuāfare i roto tōʻu nei oraraʻa, tae noa atu te vāhi tāʻu e faʻaea nei, e mea rahi. Nō reira, ʻua horo e tōʻu taime nō rātou. Mahana māʻa i muri nei, e ʻāmui atu te tāʻatiraʻa tātaʻi i te ressourcerie Mahina. 55 tauturu e tiaʻihia ra. Faʻataʻaraʻa mātāmua teie tā mātou e rave nei i teie mahana, haere roa i te mahana māʻa. Te reira mahana e haere mai te mau 500 nō te tātaʻi, nō te tāmā, e nō te faʻaʻāpī faʻahou teie mau taoʻa. Teie te piha faʻataʻahia nō te mau taoʻa mea tāvirahia, e faʻaʻohipahia te tahi putu uira. E pupu hoʻi te tae mai nō terā tuhaʻa, taui te putu uira, faʻatano te niuniu, e faʻaʻama faʻahou te taoʻa. Les mettre en état de marche. 630 kiro taoʻa hōroʻa haʻuti ānei tei haʻapuʻehia, maoti te tauturu a te mau taiete rarahi nō te fenua. ʻA maha matahiti teie nei tō teie tāʻatiraʻa te haʻamauraʻahia e te rahi noa atu ra te mau taoʻa hōroʻa. Faʻanahoraʻa, e ʻia taʻa maitaʻi paʻi e ʻōperenaʻahia taihaʻa, te reira matahiti, te reira matahiti, tō te reira tamariʻi. ʻIa nehenehe paʻi te mau taʻata nā rātou e faʻanaho atu te faʻanahoraʻa, ʻia ʻāpapa maitaʻi. Terā ia tā mātou ʻohipa e rave. Fā nō te tātaʻiraʻa te mau ʻohipa tā ʻoutou e ʻite nei, nō te mau ʻutuāfare. ʻAita tā rātou mauhaʻa, nō te pupu atu, tā rātou mau parau tamariʻi, parau motua. E te mau ʻutuāfare, e te ara, e te moni, te oraraʻa. Tae noa atu te mau ʻutuāfare, ʻua ora rātou roto te mau fifi. Nō reira mātou e tiaʻi nei, nō te ʻimi te mau rāveʻa, nō te faʻaʻoaʻoa te mau ʻutuāfare. I te 19 nō Tītema, ʻua faʻanaho te ʻoire nō Mahina i te tahi faʻaʻanaʻanataeraʻa nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i te fare tūʻaro i Hitimahaʻa. E ora tātou i te mea Mahina, haere tātou i te pū peretiteniraʻa, inaha i teie pō e ravehia ai te ʻōroʻa tūramaraʻa, haere tātou e fārerei i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Rarahu Mahaʻa. Rarahu, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi nei. E aha te mea e nehenehe e parau i teie taime, ʻua ineine ānei te mau mōrī, te mau tāpura ʻohipa atoʻa nō teie ʻōroʻa tūramaraʻa? E ʻia ora na Juliano, ʻia ora na atoʻa te nūnaʻa e hiʻo mai ra ia tāua i teie pō, te mea e tano e parau, ʻaita i hope roa atu ra teie faʻanahoraʻa, nō haʻamata noa atu ra te ʻiritihia ra, ʻua tae rahi mai te mau taʻata nō te hiʻo e nō te mātaʻitaʻi e faʻaroʻo iho ā ra teie huru faʻanahoraʻa, inaha ʻua ʻāmui roa mai e pae pupu hīmene nō roto mai te mau faʻaroʻo atoʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa, e ʻite atoʻahia te tahi mau poroʻi, nō roto mai te tahi mau ʻīrava ʻāvaʻe, ʻaore rā te tahi mau pehepehe tā teie mau pupu hīmene e faʻaineine mai. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te tahi pupu hīmene nō te fare ʻupa rau, nō te pae ruʻi, terā ia nō te tuhaʻa mātāmua, te piti o te tuhaʻa, Juliano tē tano e faʻahiti atu i te pae hopeʻa, teie faʻanahoraʻa mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei, te parau nō te tūramaraʻa, taime tīaʻi rahihia e teie mau tamariʻi, tei tae mai i ʻō nei, i roto i terā ārea i te hora 7:30, i muri mai i te vauvauraʻa a te peretiteni o te hau fenua, vauvauraʻa nō te faʻatae atu i te tahi pōraʻu faʻaitoitoraʻa i tō tāua nūnaʻa, faʻanahoraʻa teie e haruharuhia i teie pō nō te haʻapuroro atu i niʻa i tā tātou ʻāfata teata nō Tino TV i te pō Noera 25 nō teie ʻāvaʻe Tītema, te riari te tahi mau parau e tano e faʻahiti atu, te pōraʻu hopeʻa, mai ʻō nei atu nō ʻoutou e hiʻo mai, ʻa tāpapa mai teie huru faʻanahoraʻa, teie tūramaraʻa, faʻanahohia nō ʻoutou, e mea tāmoni ʻore hoʻi, ʻa ʻoaʻoa mai, ʻa haere mai nā roto i te hau e te parau nō te here, te riari Juliano. Māuruuru maitaʻi e Rarahu, maha nō teie mau haʻapāpūraʻa, e mai tā Rarahu i faʻahiti ihora ia tātou, mai te peu hōmai ʻaita ʻoutou e taʻaharehia i teie taime nei, nehenehe tā ʻoutou e tāpapa atu i te pū peretiteniraʻa, e mea tāmoni ʻore teie mau faʻanahoraʻa, haere atu e faʻaroʻo i te mau pupu hīmene, e te reira nō roto mai te mau faʻaroʻo o tei tāpurahia nō teie pō. Pēhea roa tātou i teie tumu parau, haere tātou i teie nei, te ʻoire ariʻi, ʻoia hoʻi i ʻArue, nō te heiva nō Papaoa, ʻaita Teiua i faʻataupupū i te ʻāruʻi mātāmua nō te heiva o tei iritihia i napō nei, i te fare tūʻaro Boris Leontieff, nā te pupu hīmene nō te aroā nō Raʻiāmanu, e te pupu ʻori nō te aroā Heiraʻi, i iriti i teie heiva nō Papaoa, i napō nei rahi atoʻa te taʻata o tei tāpapa atu e mātaʻitaʻi i rotopū ia rātou, tō mātou nā pāpaʻi veʻa e piti ʻo Mata Ihoraʻi e ʻo Laure Philibert. E ʻeva e mataara, te tumu parau ia te pupu Raʻiāmanu nō tāna hīmene tumu, nō te heiva tō Papaoa i ʻArue nei. Mau aroā teie nō Vaipoʻopoʻo, Te Arapae, Vaitiare ʻo te Faʻaroa, mai te rūʻau e tae atu i te hīmene ʻāiʻa, tā rātou i faʻaʻoto mai i mua i teie nahoʻa e te tōmite hiʻopoʻa. Tō rātou itoito, ʻoia nō te tāʻu i faʻaroʻo nei i teie taime o te hīmene tumu, nō reira haʻapōpou maitaʻi vau i teie pupu, tei rohi mai, tei ʻimi mai te rāveʻa, ʻia hīmene tumu hoʻi, ʻia hīmene rūʻau hoʻi, ʻia hīmene tārava hoʻi, e ʻia ʻute paripari hoʻi, e te hīmene ʻāiʻa. Here i te mataora! Here i te aruata! Heiraʻi, teie uʻi ʻāpī e ora nei i te ʻāivi nō ʻErima. ʻUa tātara nā roto i tāna ʻori e te ʻaparima, te tumu parau o te mataʻoi i te hē. Mai te matahiti 2017 ra teie heiva tō ʻArue. Faʻatupuhia i te mau piti matahiti atoʻa. Nō, e nā te huiraʻatira nō teie ʻoire ariʻi. I roto i te ʻutuāfare, ʻoaʻoa te ʻutuāfare, ʻoaʻoa atoʻa te aroā, ʻoaʻoa atoʻa te ʻoire, e tā mātou ia e hinaʻaro ʻia tāmau ā, nō te mea i roto i te roaraʻa o te matahiti, ʻua ʻite tātou e tē vai ra te mau taime fifi ānei, e ʻua riro ʻōtaʻe te taime faʻaʻoaʻoa i tā tātou mau tamariʻi, faʻaʻoaʻoa i te mau metua, faʻaʻoaʻoa i tā tātou mau matahiapo, e nā roto iho ā rā i te arataʻi, e te tiʻaturi rahi i tō tātou Atua. I teie pō te hīmene a Heiraʻi i te ʻori a Tamariʻi Raunui. Ananahi pō, te hīmene a Tamariʻi Raunui i te ʻori a Raʻiāmanu. Hope atu ai, nā roto i te ʻōpereraʻa rē. Terā hoʻi mau tātou haere atu ai i mua nō tā tātou mau tumu parau, teie mai te tahi mau tumu parau potopoto i te pae ānei nō te oraraʻa poritita haere roa i te pae nō te Arutai Mareva, faʻaineinehia mai e tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Vaitiare Nauta. Roto i te rururaʻa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i teie mahana, ʻua haʻamana te pae rahi i te tāpura faufaʻa a Pōrīnetia nō te matahiti 2025. I tōna pae, ʻaita tō te tāpura huiraʻatira i māʻiti nō te tāpura faufaʻa. I te avatea nei, ʻua haʻamana atoʻahia te tāpura faufaʻa o te ʻāfata faʻatuea i te mau tārifa hoʻo o te mōrī e tō te pārururaʻa tōtiare. Nō teie rururaʻa hopeʻa, ʻua tuatāpapa atoʻa te mau mero i te tītorotororaʻa i niʻa i te nohoraʻa e te parau nō te faʻatiʻamāraʻa ia Pōrīnetia. I te fenua Farāni, tītauhia te peretiteni Emmanuel Macron e nōmino i te hōʻē faʻatere hau nui mātāmua ʻāpī. Nō teie taime, tē tāmau noa ra te faʻatereraʻa i te tīaʻau i te mau puʻe parau rū, e te mea faufaʻa nō te huiraʻatira, ananahi, e tīaʻi ia tātou te iʻoa o te faʻatere hau nui mātāmua a Macron tāne, tē faʻahitihia ra te iʻoa o François Bayrou, nā reira atoʻa tō Catherine Vautrin, e tae noa atu tō Sébastien Lecornu. Heʻe mai tātou i te fenua Taratoni, i reira ʻua haʻamana te ʻāpoʻoraʻa faʻatere i te moni tauturu hōroʻahia ra e te hau Farāni, i niʻa i te faito 27 miria, rāveʻa nō te ʻaufau i te mau taʻata tei ʻere i tā rātou ʻohipa, e te feiā rave ʻohipa a te hau, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa i muri aʻe te ʻōrureraʻa hau i tupu i te ʻāvaʻe mē i maʻiri, huru fifi nō te fenua Taratoni e haʻamata ʻāpī faʻahou i tāna faʻahoturaʻa faufaʻa. I Punaʻauia, faʻatiʻahia te hopuraʻa miti mai Taʻapuna i ʻOrohiti, muri aʻe te parariraʻa te faʻatoro ʻāuri nō te haumitiraʻa, ʻua ʻōpani na te ʻoire i te huiraʻatira e hopu i te miti i taua tuhaʻa ra, maoti rā te tataʻiraʻa rū a te taiete e tiʻaʻau nei te faʻatororaʻa, i noaʻa ai e faʻatiʻa faʻahou te hopuraʻa miti nō te huiraʻatira i teie mahana. Haere mai tātou i teie nei i te pae nō te tūʻaro, mai te parau hoʻi ra nō te taputō Tāpōnē inaha tei te fenua nei ʻo Tiʻohiro Maruyama, ʻaito nō te ao teie, tītau-manihini-hia ʻoia e te ʻāmuitahiraʻa taputō Tāpōnē nō te fenua nei, te fā hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa i te mau māʻona nō te fenua nei, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Andy Ebb, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Oriano Tefau e ʻo Mike Lerala. Piʻi-noa-hia te ariʻi o te Ushimata, hōʻē teie o te mau ʻaito taputō Tāpōnē maitaʻi roa aʻe o te ao, roto te tuhaʻa raro 66 kiro, e piti taime tōna haruraʻa te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei. I Aorai, 120 māʻona nō te fenua tei fānaʻo i te haʻapiʻipiʻiraʻa e taua ʻaito ra. Nā roto i tāna mau tātararaʻa huʻahuʻa ʻo tāna mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e maraʻa mai te faito o te mau māʻona, e ʻua tauito ʻoia i te rahiraʻa o te feiā ʻāpī. Mea ātea, e mea faʻahiahia roa teie ʻaitauiraʻa e teie ʻaito nō te fenua Tāpōnē. 自分の右足を内側に。 ʻUa tūʻite roa ʻo Yoshio Maruyama nā te ao, i teie nei mahana, tē ʻōpere nei i tōna ʻite, e te mau ʻapa o tāna e faʻaʻohipa nei i te mau māʻona nō te fenua nei. 日本だけが強いっていうのはあまり面白くない。 Mea au nāʻu e haʻapiʻi i te mau fenua ātea mai ʻō nei, nō te haʻamaraʻa i te faito, nō te huti mai i te mau uʻi ʻāpī e ʻanaʻanatae nei i te taputō Tāpōnē, nō te faʻaʻite ia rātou te faufaʻa o te haʻamata teie tūʻaro, e nehenehe rātou e riro mai ai ei ʻaito mai iāʻu. Tē vai nei au. っていうのを伝えたかったです。 Mea au roa nā mātou e fārerei i te mau taʻata mai terā, ʻua haere paʻi i niʻa i te tahua nā roto te reo farāni championnat du monde. E mea huru maitaʻi, mea huru ʻoaʻoa atoʻa nō mātou pauroa, i tae mai i teie nei mahana, e tae noa atu i inanahi ra, i teie haʻapiʻiraʻa tāna e hōroʻa mai nō mātou, taʻata Tahiti, e rave nei te tūʻaro. I te roaraʻa o te hepetoma, e fānaʻo te toeʻa o te mau taʻata taputō Tāpōnē nō te fenua i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa a Yoshio Maruyama. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, pou tiʻa tātou i te taime Huahine mataʻi i te mataʻi iho ā rā nō Faʻaʻie, nō te hiʻo i te parau nō teie mau puhi pape inaha ʻia au i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Roni Moffatt, e mau puhi pape teie, matanina mau tō rātou, e noa atu tō rātou rahi, ʻua riro ei haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, riro atoʻa ei vāhi mātaʻitaʻiraʻa nā te mau rātere, pou atu i Huahine, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Roni Moffatt. Mai te tau e te tau, mātau-noa-hia nei te mau puhi matanina mau i roto i te ʻānāvai nō Faʻaʻie. E rā aʻe te rahi, hau atu i te 1 mētera i te roa e te 20 kiro, noa atu ā rā tō rātou rahi, ʻua mātau roa te mau puhi i te taʻata, e piri roa mai nā roto i te ārea ʻāvae, ʻua riro ei haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi. E maniʻi au e terā pape, e haere anaʻe mai rātou ʻo e hōroʻa i te māʻa, ʻua haʻapiʻi au mā te mātaʻitaʻi i tōʻu mau ʻaere hoa e mea nāhea e rave anaʻe. ʻAita ʻoe e riʻariʻa ra e hohonihia mai ʻoe? ʻAita, e mea naʻinaʻi roa tō rātou niho e hohoni anaʻe mai rātou, e mea huʻa roa te mutumutu. Mai iā Raʻihono e tōna mau hoa, pinepine te mau tamariʻi i te haere mai e faʻaʻamu i te mau puhi i ʻō nei, tāpura ʻohipa i rave-atoʻa-hia e te mau tupuna i mūtaʻa ra. Terā rūʻau mea mātāmua tē ora noa ra nei tāna tāne, haere paʻi rāua mea tāʻia, tāne. ʻIa hoʻi nei mai tāna tāne nā tāʻia, ʻa hoʻi mai rāua teie nei nehenehe. Paʻi mātau noa rāua terā, i teie mahana, tamariʻi terā e ora ra. Teie mahana, tē huti atoʻa ra teie peu tuʻutuʻu i te mau rātere o te ao nei e haere mai e tāpeʻa i te mau puhi. C'est la première fois. ʻA tahi roa vau i ʻite i te hōhoʻa puhi, e mea nehenehe roa rātou, e huru ʻē atoʻa ra. Oui, c'était très particulier. They're pretty big. I didn't Mea ravaʻi te rarahi. ʻAita vau i manaʻo ē mai terā roa te rahi. Manaʻo noa nei au mai teie ra te huru, e maʻa vahiti riʻi noa aʻe. Terā, e mea ravaʻi te rarahi, e tiʻa paʻi. They're massive. ʻUa tāpeʻa ʻoe i te puhi? L'anguille. Teie mau puhi, e aha, e nehenehe e tāpeʻa? Je peux toucher là? E? Oui? Ok. I tāmata e vau. Je vais faire. E ʻere noa teie mau puhi i te mauihaʻa mātaʻitaʻiraʻa nā te taʻata. ʻUa riro rā ei teʻoteʻoraʻa nō te huiraʻatira e faʻaea ra i ʻō nei, i au te hōʻē taoʻa ora ʻo tei ʻatuʻatuhia mai te tau e te tau, tumu atoʻa paha i tuia i te roʻo o Faʻaʻie, ʻati aʻe Pōrīnetia. Terā mai te peu hinaʻaro ʻoutou e mātaʻitaʻi i te mau puhi mata ninamu, ʻa pou te atu ia i Huahine. Terā hoʻi māna te parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana nei, faʻaea noa mai nei ia Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam. Ananahi te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mata i hōroʻa i rauti mai tā tātou veʻa. Haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i niʻa i te purōmu teie hopeʻa hepetoma ara atoʻa ia ʻoutou i teie ua e topa ra i niʻa i tō tātou fenua. Mai te peu e hōmā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, e maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi.